ดีอารมณ์ต่างๆตัดออกไปก่อนเพื่อไม่ให้มันรบกวนปัจจุบัน So for this period, focus on bring your mind toward the emptiness and awareness of the present moment, like the full body awareness. Try not to think about past. Stay in the present moment. ใช้ปัญญาให้เต็มที่เพราะว่าปกติเราอยู่ทางโลกมันก็เรื่องโลกมากยิ่งเมื่อเราอยู่ในทางธรรมในภาคปฏิบัติอยู่ก็พยายามให้อารมณ์เราเป็นโลกุตระให้มากอยู่เหนือโลกให้มาก So try to do the emptiness so that it gives opportunity for wisdom. Because during outside of the retreat, we will all engage in the worldly way with our work, our jobs, our livelihood. So this is an opportunity for you to let go of the worldly way and being in the transcendent way, stay in Lokutra way. ให้ปัญญาติดต่อเนื่องกันเพื่อให้เกิดปัญญาอยู่ได้นานหลายเดือนหลายปี So try to maintain the state of mind as continuously as possible so that the wisdom will arise and last a long time. It may last months, years. ปกติอายตนะรับรู้ทางโลกไว้มากมันเก็บเอาไว้เยอะทีนี้เมื่อโผล่ขึ้นมาญาณจะได้ตัดออกไปบ้างที่เรายึดมั่นอยู่ So because normally our sense door takes in sense door with the interpretation in a worldly way, with the conceptual interpretation of what we experience. So try to look at it in the Lokutra way, which you have already learned, so that we can decondition ourselves, try to decondition ourselves a little bit, or a lot. เมื่ออยู่ตรงนี้แล้วเราสมบูรณ์เลยก็นึกได้จำได้แล้วก็คุยกับโลกเพื่อให้มันผ่านความที่สงสัย And now that you are here, whatever questions you have, whatever doubt you have in mind, uncertainty, you can talk to me so that I can help relieve your doubt. I have a question about, it's actually kind of like a series of questions having to do with the Jakukarani and Yanakarani. So like in the depiction of the Buddha where the cobra forms come up for protection, right? And there's at a prior retreat there was a slide and Luang Por was talking about the Jakukarani and the Yanakarani and it arising on the night of the Buddha. Yeah, there's enlightenment. Yeah. So I'm wondering if there is a relationship or if it is the same thing as in the Indian tradition with the rising of the Kundalini. คืออยากจะถามเรื่องจักขุกรณียนะกรณีค่ะหลวงพ่อเพราะหลวงพ่ออธิบายคล้ายๆกับว่ามีไปอธิบายเกี่ยวกับตายานแล้วก็คือไม่ทราบว่าแล้วก็อย่างพระพุทธรูปเนี่ยก็มีงูโผล่ขึ้นมาคือเขาสงสัยว่ามันไปคล้ายกันกับทางแขกที่เขามีการฝึกทางคุณดาลินีหรือเปล่าคะหลวงพ่อเพราะว่าคุณดาลินีนี่มันก็เกี่ยวกับจักระทั้งหมดเลยค่ะหลวงพ่อวันที่7ฝนตกมากพยามัจเจริญพญานาคมาบอกบางคนให้อันนี้ของพุทธศาสนาไม่ใช่เขียนขึ้น
อยู่ได้7 วัน So after the Buddha's enlightenment, he spent time near Bodh Gaya in different spots, 7 days in each spot. And I don't know which week, it maybe was 749. So during that 7 week, there was 1 week he was near a pond and there was a big, like huge rain and it flooded. So the legend said that the big naga, a big serpent came up, Oh, is that what that wrapped is? Okay. this body around the Buddha, creating, like lift him up and creating like a shelter for the Buddha for that 7 days. So that was the origin of the Buddha Rupa with serpents behind his head. Okay. สระมุจลินเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ So the location is said to be Muchalinda Pond, and that pond is still exists today. Okay, so then in terms of the Jakukarani and the Yanakarani, because they're transcendent, there's a transcendent quality, and when the Kundalini rises, that's the same thing as the transcendent knowledge. I'm just wondering if these traditions, because of the practice, doing the practice, I'm คือ wondering if เขา there's ถามว่า a similarity. อย่างหลวงพ่อบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถ้ายังไม่พบญาณก็ต้องท่องเที่ยวไปตามวัฏสงสารใช่ไหมคะแปลว่าการที่พบญาณเนี่ยมันทำให้เกิดเปิดตาสู่โลกุตระได้ถูกไหมคะ ทีนี้ ค่ะ ทีนี้แล้วทางแขกเนี่ยเขาก็มีการฝึกคุณนลินีแล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าคุณนลินีเนี่ยมันเปิดไปถึงคุณนลินี is the seven chakra here Kundalini rises from the spine and up to the top. คือเขาเชื่อมีพลังอย่างหนึ่งที่มันเกิดจากมันจะขึ้นมาจากจักระที่1ที่อยู่ข้างล่างตรงก้นนะคะแล้วก็ขึ้นมาถึงจักระที่7ที่อยู่กลางกระหม่อมแล้วก็ขึ้นไปถึงนั่นเขาบอกว่าของใครถ้าเกิดตรงนี้มันเปิดช่องมันเปิดเนี่ยจะมีปัญญารอบรู้ได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกัน ถามว่าผู้รอบรู้ก็เรียกอภิญญาสาวกหลายรูปที่เชี่ยวชาญอภิญญาบางองค์เป็นพระอรหันต์ทุกขาประสบไม่มีอภิญญาเจริญปัญญาล้วนๆและสำเร็จอรหันต์ So it's different because the kind of wisdom that you talked about in Kundalini is in the Buddhist tradition is apinya, like supernatural power. Oh. And the Buddha's enlightened disciple, some of them has supernatural power, some of them don't have supernatural power. Those arahant who became enlightened through purely vipassana don't necessarily have supernatural power. Yeah, I knew there was a difference with the enlightenment factor because that doesn't guarantee when you raise your Kundalini, that's not the awakening or enlightenment. So, but I would love it if he would talk more about the Jakukarani and Yanakarani. He talked about it extensively a couple of years ago, but anyway, I'm not quite sure what my question is there other than I got a lot from it when he talked about it last time. Okay, I kind of grab your question. Okay, grab it. Yeah, I grab it. Okay, หลวงพ่อครับคือเขาอยากจะให้ let หลวงพ่อ explain again the Jakukarani and Yanakarani. Yeah. Elaborate on that for us all. Okay. How about that? That sounds great. โอเคหลวงพ่อครับเขาอยากจะให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเรื่องJakukaraniกับYanakaraniให้พวกเราได้ฟังกัน จักขุกรณีหมายถึงดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่เห็นธรรมดาตาเนื้อเห็นสัจธรรม So Jakukarani means that you have the eyes that see the Dhamma. It's seeing everything in the Dhamma way, not ordinary seeing. เป็นกิจของดวงตาเห็นธรรมญาณกรณีญาณที่รู้ถึงอารมณ์นิพพาน And Yanakarani is the wisdom way of seeing
that see through ถึงอารมณ์พระนิพพาน และอารมณ์พระนิพพานเป็นยังไงบ้าง ดับทุกข์หมด seeing through to the way of nibbana, to the way of nibbana, meaning that you can extinguish the suffering as it arises. อุปสมัยยะเกิดพร้อมสัมโพธายะรู้แจ้งนิพพานายะดับทุกข์ได้ อุปสมัยยะเกิดพร้อม เกิดพร้อม เกิดอะไรคะ เกิดญาณปัญญาพร้อมหมด สัมโพธายะรู้ รู้ แจ้ แจ้ ง งไม่มีข้อลังเลสงสัยในการรู้ ค่ะ แล้วตรัสรู้ อุปสมัยยะ is บังเกิดขึ้นพร้อม มันเกิดขึ้นพร้อมอะไรมันเกิดขึ้นพร้อมกัน ญาณปัญญาได้พร้อม ญาณปัญญาเกิดขึ้นพร้อมso the phrase is จักขุคารณีญาณคารณีอุปสมัยยะสัมโพธายะนิพพานายะ that's the whole part of the talk อุปสมัยยะ is like the wisdoms arising also together like at the same time arisen in this process is also the wisdom that cut through the kilesa entanglement สัมโพธายะ รู้แจ้งทุกอย่าง it's the quality of knowing like all knowing know everything ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันเรารู้ได้หมด a quality that this is described the Buddha's enlightenment process like not process but it was his first teaching so สัมโพธายะรู้แจ้ง knows everything past present and future เมื่อเจ้าหัวค่ำถึงเที่ยงคืนเรียกว่าอาตีตังสยานญาณโน้มไปหาอดีตทั้งหมดที่เกิดมาครั้งไหนเมื่อไหร่เป็นโพธิสัตว์มาอาตีตังสยานตั้งแต่หัวค่ำถึงเที่ยงคืน so for the Buddhas from early evening to midnight he has the wisdom atitangsaya the kind of seeing that can see through all his past lives ตอนเที่ยงคืนจุโตปปาตายานพอดีเที่ยงคืนพอดีเห็นสัตว์จุติมาเกิดไปเกิดทั้งหมด and at around midnight he entered into another kind of seeing that see the process of birth and death, the cycles of birth and death in all beings, like where they were originated from, what's their next life, what is the next life. ผลใต้รุ่งสว่างอาสาวะขยายานญาณที่ทำอาสาวะให้หมดสิ้นแล้วก็รุ่งสว่างพอดี And when it's near dawn, he has asavakkhayayana, which is the kind of seeing that allows you to cut through the kilesa, like completely eradicate it, never come back again. เป็นพุทธะสมบูรณ์ทุกประการ And then he became the Buddha, fully enlightened Buddha. เจ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้เรารู้ทุกอย่างสาวกรู้แต่ไม่หมดเหมือนกับพระเจ้า Only the Buddha knows everything possible to be known. His disciples, even the great disciples, they may know some of it, but not everything. พันปีแรกยังมีการไปสัมพิทายานรอบรู้เหมือนกันหมด 1,000 ปี The first 1,000 years after the Buddha passed away, there was still the kind of arahants that has the the supernatural ability. ปฏิสัมพิทายาน พันปีที่สองไปสัมพิทายานหมดยังเหลือแต่ปัญญา And the second 1,000 years, there are still arahants that possessed six kinds of supernatural power.
มาพันปีที่สามที่เราอยู่ตอนนี้เป็นพันปีที่สามอภิญญาหกไม่มีแต่วิชาสาม and then the third 1,000 year, which is the period we are now, there's no more arahant with 6 supernatural power. There are arahants with 3 special knowledges, พันปีที่ 3 สี่ vichasa. พันปีที่สี่สุขาประสบเจริญวนาล้วนๆวิชาสามไม่มี And the 4,000 years there will be only arahants who has no psychic power, basically, because they would come from vipassana path, like pure vipassana, no psychic power. พันปีที่ห้ามีแต่โสดากินทางอาคาไม่มีทหารในพันปีที่ห้า And the 5,000 years after the Buddha passed away, there will only be stream enter, once returner, non-returner, no more arahants. ยุคเราอยู่ยังเป็นยุควิชาสาม วิชาสามอย่างนั้น มีรู้อดีตอนาคตปัจจุบันได้อย่างแจ่มแจ้งระลึกชาติวันหลังได้รู้อนาคตได้ So this time that we are in, there are still arahants with 3 knowledges, which are being able to see past and future, and being able to recollect past lives. แล้วก็อ่านจิตคนอื่นได้ไหมคะ รู้จิตของผู้อื่นในวิชาสาม able to have clairsentient, no, able to read other people's mind. What's that word? Is it clairvoyant? Clairvoyance. นี่เราอยู่ในเขตวิชาสาม We are in the third 1,000 years, from 2,000 years to 3,000, 2,000 to 2099. ครึ่งหนึ่งพอดี2,500 So about halfway through. เลยครึ่งมา60 ปี So it's 25,062 years after the Buddha passed away. So we're beyond half of the third 1,000 years. ยังดียังเกิดทันวิชาสามกับครึ่งพุทธศาสนา So luckily you are still being born in this time that still has the Buddha's teaching, and it still have arahants with with 3 knowledges. มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา Everything, yeah, even the Buddha's the Buddha's dispensation, the quality of the arahants, everything changes and decayed over time. พอหมด5,000 ปีแล้วว่างไปช่วงหนึ่งไม่มีศาสนา After 5,000 years, the Buddha's dispensation will be gone. There would be a period of time without Buddha's teaching. นานมากจนถึงพระเถรเมตไตรจะมานะนานมาก That period is actually very, very long, because you need until between this Buddha and the Maitreya Buddha, the next one, quite a long time. ในชาตินี้ชื่ออาชิตาภิกษุที่เป็นพระเถรเมตไตรต่อไป The Maitreya Buddha during the Buddha's the Gautama Buddha's time, he was also took a birth in the form of Achita Bhiksu. He was one of the monks. หลวงพ่อครับการที่จะตอนนี้ไปถึงพระศรีอริยเมตไตรนี่นานแค่ไหน ว่างนานในช่วงนั้นยังมีพระเจกโพธิ์เกิดขึ้นก่อนพระเถรไตรมาตันก็พระเจกโพธิ์ During the time
without the Buddha's dispensation, there would be the solitary Buddha, Pajjeka Buddha, coming into become enlightened on their own without the Buddha's teaching. But their teaching will not be that available among the public. They don't teach so much. พระพุทธเจ้าเรียกพุทธกัปพุทธกัปนี่มีถึง5 องค์บางพุทธกัปมีองค์เดียว This time that we are in is called Puttaka, Buddha Kap. Normally, at Kalpa it's a long time. It's like eons of time, uncountable time. This period of uncountable times has 5 Buddhas come into being, which is unusually large for a kalpa. พุทธเจกโพธิเกิดพร้อมกันได้หลายองค์ถึง500 องค์ The Buddha usually come only one at a time. The fully enlightened Buddha, Samma Sambuddha, and the solitary Buddha can overlap. Like there might be a lot of them at any given time. So there were story that there were 500 of solitary Buddha lived together in a place and time. ไม่มีสาวกสาวิกาไม่มีพุทธบัญญัติ But they don't the solitary Buddha don't establish a religion or a full teaching. They don't have great disciples to follow them and help them spread the teachings. They don't systematically teach. เรายังเกิดโชคดียังมีในคุณศาสนาของพระเจ้าองค์นี้อยู่ ค่ะ เรายังโชคดียังเกิดในกึ่งพุทธศาสนาของพระเจ้าครึ่ง So we are very lucky. We are all very lucky that we were born during this time, half just midway through this current Buddha's dispensation period of 5,000 years, which is actually a blink in the eyes among the eons of time. พอวันปีที่4ไปสุกาประสบแล้ววิปัสสนาล้วนๆไม่มีวิชาสาม So after 3,000 years, so in less than 5,000 years from now, less than 500 years from now, there will be no more Arahat with supernatural power. There would only be Arahat, those who enlighten through pure vipassana, knows no special abilities, except that they are Translated enlightened. as clear insight workers. Clear insight work. It's like common English translation. ตอนนี้ยังพูดอยู่ว่าตั้งแต่สังขารนายครั้งที่5ยังมีสัมฤทธิ์ใบดอกให้เราเรียนกันอยู่ถึงแบบนี้อย่างที่บันทึกไว้ในหนังสือ So since and we have a clear record of the Buddha's teaching that was passed on and be in the written form since the 5th Elder Council that checked all the Buddha's teaching that was originally passed on by oral tradition until the 5th council meeting ใช่ไหมคะเขาเรียก council meeting ไหมand then it was then turned into a written books that is available today. ทำไมยุคหลวงพ่อยังเป็นเด็กและเป็นข้าหนุ่มกันอยู่นั้นยังมีท่าเดินตู้ดงแสวงหาทำพิเศษยังมีอยู่มากสอนผู้ร่วมส่วนเราก็ไปเจอกันหลายองค์ พระธุดงค์เก่งๆนะครับ So when I was young, there was still a lot of Tudong monk, like wandering monk that practice and live in the forest and
a lot of them were very impressive, very good. You know, not so many. You hardly can find any these days. ส่วนมากท่านเบื่อโลกไม่ก้าวใกล้มั่นคงเบื่อโลกไม่ค่อยสอน But oftentimes these Tudong monks, they were not interested in engaging in people, engaging in teaching. It was tiresome for them. มาถึงยุคอาจารย์มั่นเลยสอนได้มากยุคอาจารย์มั่น ยุคอาจารย์มั่น เปิดจะเปิดดูหรือตัดเปิดยุคอาจารย์มั่นเผยแพร่ได้มาก อ๋อค่ะค่ะ And there were Ajahn Man was one of the very famous forest monk in Thailand history. He was around about over 100 years ago, and that was the time when there was a lot of teachings from the forest monks. แต่ว่าเดินทุดงค์ไม่ใช่ไปหาความสำเร็จเหมือนบางองค์ที่เดินหลวงพ่อเที่ยวหาว่าพระผู้มีอภิญญายังมีประมาณเท่าไหร่ แล้วหลวงพ่อเจอเยอะไหมคะ เยอะเหมือนกันแต่ไม่หมด กี่สิบองค์คะหลวง ห พ่อ ลายองค์ไม่หมดก็ไม่ค่อยพูดเราคำนวณเอาเองว่าชาวบ้านบอกว่าแต่ท่านเองไม่ค่อยพูดพระเองไม่ค่อยพูด So at the time when I was a Tudong monk, I like to take the time off and wandering the jungle for a few months at a time. My aim was different. My aim was to search and find the master, hidden master in the jungle who has supernatural power. And it was, I found a few. They were hard to find because they usually don't advertise their ability. You kind of have to learn to get to know them or observe subtleties or hear story from the people who know them. But I've met quite a few. เจอแต่พระเบื่อโลก All of them trying to stay away from the people and the world, the society. They're disengaged. ไม่ถามท่านไม่ค่อยพูด If you don't ask, they won't say anything. ถ้าถามท่านพูดให้ฟัง If you ask, they will explain. ที่พักนานครับที่พัก ภาคไหนก็หลวงพ่อเป็นทุดงค์ภาคไหน เดินไปเขตพม่าเขตลาวเขตเขมรไปเขตแดน So Nabi asked, in which region were your Tudanga focus in? Said that it was border with Burma, border Laos, border Cambodia. ก็ตอนนั้นเราไม่ได้พาสปอร์ตข้ามเมือง เลยต้องอยู่เมืองไทยอะค่ะ ในเขตเมืองไทย ค่ะ So at the time I didn't have a passport, so I couldn't cross the border. ข้าวร่วมได้แค่5 กิโล ร่วมเขตได้แค่5 กิโล So you're not supposed to step more than 5 kilo from Thai border. เดินอย่างนั้นต้องมีพาสปอร์ต แล้วเขาจับไหมคะพระถ้าเกิด ถ้าเกินมันก็จับอาจารย์ตาจะไปถึงคุกพม่าแล้ว ค่ะ แล้วหลวงพ่อไปข้างหน้าตรงฝั่งภาคเหนือหรือว่าภาค ภาคเหนือ ภาคเหนือลาวก็ภาคอีสานเขมรก็อีสานนะคะ ใช่คือเราไปตัวจะล่ำเขตตัวล่ำเขต หลวงพ่อคะตอนหลวงพ่อทุดงค์มีเจออะไรแปลกๆมั้งคะแปลกที่สุด แต่ว่าที่เจอมากนะสัตว์พวกสัตว์ธรรมดาแต่ที่แปลกๆที่ก็เจอกันหลายอย่างที่เราไม่เจอแต่พระองค์อื่นเขาเจออย่างแปลกๆที่ว่าเราปักกดแล้วมาชวนคุยเราเปิดกดไม่เห็นแต่เราพอเรากดลงคุยได้อีก ใครมาชวนคุย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ คนหรือวิญญาณไม่รู้เลยที่เราเดินตามหลังมาแล้วเห็นเดินแล้วก็แยกแป๊บเดียวหาไม่เจอ
อันนั้นมาก So the interpreter asked Luang Por, during the time you were wandering in the jungle, Tudong, did you have any weird, strange experiences? And said, yeah, there was some stranger experiences that I heard through some other monks. But for me, one of the strange one was that when I was in the cloth, like an umbrella, the monks sleep underneath at night. You kind of hang it from tree, and it was like an umbrella with curtain. So when I was in that umbrella tent, there was someone coming to talk to me, but when I opened the curtain, no one's there. When I closed the curtain, then we can continue talking. รู้ว่าเลยเขาคิดว่าเป็นเนรตัวเล็กๆบางๆนึกว่าเนรเรียกเนร When I was doing the journey, people thought I was a novice because I was small, petite, slim. รู้ว่าเนรเมื่อวาน I didn't become big until later, much later, before I was really slim. หลวงพ่อตอนนี้ถ้าหลวงพ่อออกไปเดินไม่ใส่พวกนี้ก็คนเขามองข้างหลังเขาก็อาจจะหาว่าเป็นเนรเหมือนกัน หลวงพ่อตัวนิดเดียว And then there was another time when I was a lot of time I thought I was walking with some people like in front of me, and after a while they just disappeared. There was a lot of that, and a lot of people recognized me as a novice because of my size. หลวงพ่อเคยเจอนาครับ นาค เคยเจอนาไหมครับนายังไม่อยู่หรอกครับที่ว่า ตอนนั้นมันก็ยังเจอกันอยู่แต่ไม่ได้เจอเพราะเราไม่ได้ไปดินแดนที่มีน้ำมีคลองน้ำมันต้องไปดินน้ำมีน้ำ water. Oh, because they like water. Yeah, you have to go journey into the land that has a lot of water. But I didn't go to. So the question was, Luang Por, have you ever come across naga, like the serpent, in the story? He said no. I've heard other people who experienced naga, but I didn't go into the land, the area where lots of the naga land has to have lots of water because they live in the water. ยุคนั้นน้องเขาเคยเจอกันแต่ฉันไม่เคยเจอ I heard story from Ajahn Man's time that the monks came across naga, but I have never experienced. เคยเจอปีไหมครับ ทีนึงสงสัยบ้างมั่นใจบ้างสงสัยมากกว่า The question ที่มั่นใจว่าเป็นวิญญาณนะเพราะว่าเราพอลงกรดแล้วอยู่ในกรดคุยกันได้พอเปิดกรดไม่เห็นแล้วพอเราลงก็คุยกันได้อีกอันนั้นสงสัยว่าไม่ใช่คนแต่เป็นอะไรกันแน่เป็นเทวดาหรือเป็นอะไรบางอย่าง So the question was, Luang Por, have you met ghosts? and he said that there's some that a lot of cases I wasn't sure. Like I was wondering whether they are human or ghosts. But there were a few cases where I'm kind of pretty sure they are not human. Like in the case where I was talking to someone in my umbrella tent, and then when I open it, they are not there. If I close it, I can continue talking. So that's probably not human. Wondering what they were, what she was. ไปเรียนร่างไปดูเพื่อดูหาความมันรู้มากผลเพื่อต้องการสำเร็จมาก ค่ะสมัยนั้นพาเดินธุดงค์ต้องมาทานมรรคผล At the time, there were a lot of monks who were doing the Tudanga practice, like journeying into a remote jungle, trying so that they can, as a practice, to purify their mind, to be enlightened. ทุดงลำบากมากครับสมัยตอนผมไปทุดงแค่2 เดือนไม่ไหวเลยครับ รู้แค่นั้น ไม่ไหว
ทรมานครับ เราก็ทรมานเหมือนกัน ลำบากค่ะเพราะไม่มีอะไรกินนะคะไม่มีอะไรใช้หลายเรื่อง so Nabi shared his personal experience of 2 months in the Tudong fashion in the jungle said no good at all It's Well- really, really hard. Really, really hard. What's the advantage of, if any, of having supernatural powers? I see the advantage of having the 3 knowledges of this time because especially because of the insight that could potentially bring and the help that you can bring to somebody by being able to have those clairvoyant skills. But what's the purpose of the supernatural powers? And what is that? which one you talking about Well, Because not any I one think- in particular. I think just- all the 3 knowledges are also supernatural right? Oh, okay. I thought that was a seeing distinction future between. seeing future past and present Oh, I thought that was special knowledges versus supernatural powers. Okay. So I'm just Does trying that- to understand which one you're talking about. Oh, okay. Yeah. So you I'm talked saying, about the 6 supernatural power he talked about in the second 1,000 yes. What is the advantage of that versus because I can see the advantage of the ones of this era, but I'm just wondering what. เขาถามว่าแล้วอภิญญานี่ดียังไงคะหลวงพ่อคือเขาเข้าใจว่าวิชา3นี่ก็ดีคือได้รู้อดีตรู้อนาคตมันก็มีประโยชน์ แต่ว่าอภิญญา6นี่ดียังไง มีเหาะได้ ดีคือเหาะได้ so part of the 6 supernatural powers you can fly through the air you can levitate So it's fun. Better than coach. Better than coach. Plenty of leg room. เขาไม่ต้องไปอัดกระป๋องอยู่ในเครื่องบินนะคะหลวงพ่อต้องเสียค่าเครื่องบิน แต่คนเจอเหาะได้ มีหลายองค์ในประเทศมากกว่าประเทศ There was story of monks who can levitate. Most of them in recent year were found in Burma, not Thailand. คือพระไทยกลัววินัยมากการแสดงฤทธิ์ให้คนเห็นก็กลัวแต่พระพม่าเราไม่ได้ถามแต่ก็ไม่ค่อยกลัวแสดงนี้ก็แสดงอยู่ So in Thailand, the Thai monks are bound more by the Vinaya. Burmese monks, they're not super strict on the Vinaya. So I think Thai monks were probably need to be very careful not to demonstrate any, supernatural power because it's against the Vinaya. ยิ่งเดินทุดงค์ยิ่งแข่งพระวินัย Huh? ยิ่งเดินทุดงค์มากแข่งพระวินัยมาก Because part of the Vinaya, which is the code of conduct for monks, is to not demonstrate your boasting your supernatural power. No, it's to not claim that you have a power that you don't have. Yeah, to not claim what Nabi clarified, not to claim to have a power that you don't have. But then it becomes fine line, then people would be arguing, do you really have it? หลวงพ่อเขาบอกว่านบีบอกว่าในพระวินัยจริงๆแล้วบอกว่าไม่ให้อวดอุตริมนุษยธรรมเนี่ยที่คือไม่ให้อวดแอบอ้างว่าได้มีไม่รับให้ผลหรือมีพลังจิตอะไรก็ตามในสิ่งที่ตัวเองไม่มี ที่มีก็เป็นอาบัติที่ไม่มีเป็นปาราชิกได้ So if you claimed it and you don't have it, then it's a greater offense. If you claim it and you do have it, then it's still an offense, but more minor offense. But it doesn't do anything for the path. I mean, it's not like. คือ I guess that was more my ส question. รุปว่าสมมติว่าคนที่มีอย่าง so like Kundalini power, right? It doesn't do Yeah, or anything for any the of path. the whatever these different. Yeah. คือ
คือการที่เราจะถ้าเกิดว่าฝึกให้มีอภิญญาหลวงพ่ออย่างฝึกคุณดาลินีให้มีพลังจิตเนี้ยค่ะคือมันก็ไม่ได้มีผลไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการตรัสรู้ไม่ให้การบรรลุ โลกิยะกับโลกุตระอยู่แบ่งเขต ค่ะ ถ้าโลกิยะมันเสื่อมได้ถ้าโลกุตระโดยมากเขาจะไม่แสดงเขาเบื่อหรือว่าอะไรบางอย่างก็ไม่ค่อยแสดง ค่ะ ผู้ที่ได้โลกุตระนะ so you have to so there's a supernatural power there's still people who have it and still abiding in the worldly way and people who has it and are now beyond the world and the people who has it and still in the worldly way these powers are they can be declined like you might have it one day you might not have it the other day like it's not stable for those who have it and in the transcendent fashion they usually don't care to show it at all like they don't want to even like they want to live quietly in the jungle and not like don't want to they are already kind of become dispassionate of the world ทำไมหลวงพ่อเดินทุรงไม่ใช่เพื่อสำเร็จมรรคผลเดินหาพระ ค่ะ ที่แปลก ค่ะทำไมอะคะ ๆเดินหาพระมันมีมากไหม ค่ะ หาเรื่อยๆเดินเรื่อยแต่ไม่ใช่เดินเพื่อสำเร็จมรรคผล หลวงพ่อจำเนียน when he did the walking to Dongda he didn't do it for try to become enlightened but to one because of interest wanting to meet the great masters หลวงพ่อสมัยก่อนผมได้เจอลูกศิษย์หลวงพ่อมันสององค์ทั้งสององค์ they read my mind because both times I had disrespectful thoughts and they read my mind to show me what I was thinking so they could scold me show me that I was being a bad monk เขาบอกว่าเจอลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่มั่นสององค์ค่ะสองรูปทั้งสองรูปเนี่ยอ่านจิตของเขาแล้วก็คือโดนดุว่าง่ายๆเพราะว่าคือว่าก็เห็นในจิตของเขาเนี่ยมีกิเลสอะไรบ้างก็พูดออกมาเลยแล้วก็ดุเขาเหมือนกับตีเงี้ยค่ะโดนดุ so before I met Luang Por Jamnian, when I would meet a famous Kuba Achan, I would always be scared because I didn't know if they would read all my gilet and then share them with the other monks. I was scared. ก่อนที่จะเจอหลวงพ่อจำเนียนเนี่ยเวลาเจอพระผู้ใหญ่ที่เก่งๆเขาจะกลัวมากเลยเพราะว่าเขากลัวว่าพระผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยจะอ่านจิตเขาแล้วก็เอากิเลสเขาเนี่ยมาตีเปิดประจานหมดให้เพื่อนๆเห็นโดยมากเขาไม่ก็ทำแบบนั้นก็จะคุยกับเจ้าตัวแต่ไม่คุยกับหนาว That's not a common practice as far as I know. Usually they would read the mind and try to help kind of get it out by having a gentle or not gentle interaction directly with the owner of the mind, but not to kind of like display it out in the open to embarrass you. Maybe it's an Isan thing, but because Luang Por Cha and many other Isan Luang Por Man, they were famous for talking this way, so all the students were always very scared. คืออาจจะเป็นภาคอีสานเป็นวิธีของภาคอีสานนะคะว่ารู้สึกว่าหลวงพ่อชาหรือว่าลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทางอีสานเนี่ยจะดุมากเนี่ยค่ะทำให้รู้สึกกลัวมากเกรงมากอยู่ใกล้ๆแล้วเกรงไปหมดเลยไม่กล้าคิดอะไรเลย
ไม่กล้าให้กิเลสเข้าไปในหัว คือตามครูบาอาจารย์แต่เสนเขาชอบดู ค่ะ ชอบดูคิดผิดกับว่าไม่คิดผิดนอกทางก็ไม่ได้ก็เดือดจิตแล้วก็ดู ค่ะตามสายครูบาอาจารย์ ตามสาย so it's like that's a สายครูบาอาจารย์ like school right tradition maybe that's the tradition be very strict I like Luang Por Jamnian's way better. เขาบอกว่าเขาชอบสายหลวงพ่อจะมีมากกว่า สายจำเนียงสายเมตตา สายเมตตา the schools of เมตตา นี่คือตัวเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มีแต่เมตตาอย่างเดียวเสมอต้องเป็น so I not to have a conception that this is who I am I am this way and not that way and have universal metta คือทางใต้จะเสพอารมณ์หลวงพ่อคล้ายกันส่วนใหญ่เพราะท่านคล้ายมีเมตตาสูงแล้วก็เสพอารมณ์นั้นกันมาก ค่ะ เมตตาเห็นไหมเมตตา ค่ะ คล้ายเมตตา ค่ะเสพอารมณ์เลยนะคะ เสพอารมณ์เมตตา หมายความว่าอย่างไรเสพอารมณ์ ติดต่อกันเห็นก็เมตตาก็เมตตาด้วยเมตตาก็ ตามกันตามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ so in the southern schools of masters is following mostly they follow footsteps of หลวงพ่อคล้ายเสพอารมณ์ it's like taking in the feeling tone style of หลวงพ่อคล้าย which is more gentle and kind and metta lots of metta สุดยอดเมตตาสุดยอดของภาคใต้ he's the like the super master of the southern Thailand หลวงพ่อท่านคล้าย number one master เคยเห็นก็รักนับถือครับ everybody who made him loves him การอ่อนหวานพูดไม่หยาบแสดงอะไรก็ไม่หยาบ he's very sweet he speaks gently kindly he doesn't use power like in a harsh way he did not น้ำยังหลวงพ่อคล้ายยังอยู่ไม่ร่างเรือนไม่ต้องมี after หลวงพ่อคล้าย passed away พระองค์อื่นๆไม่ค่อยมีเมตตา there's very few monks like him เมตตาด้วยที่ในหางด้วย because he's has a lot strong loving kindness and also very known for his supernatural power as well like he can create miracle ก็ต่อมาจากหลวงพ่อกลายหลวงพ่อคล้ายต่อมาจากหลวงพ่อกลายคือต่อจากครูบาอาจารย์กันมาต่อก็ไปเร็วๆ แล้วครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อคล้ายดิ ก็เรื่องหลวงพ่อคลายขึ้นดินดีกว่า เอาหลวงพ่อคล้ายชื่อคล้ายกันเลย หลวงพ่อคลายเลยหลวงพ่อคลาย ต่างกันไม่โทรตัวเดียว อย่าง คล้ายไม่มีไม่โทรand หลวงพ่อคล้าย was a student of หลวงพ่อคลาย Oh. well there's a subtle changes in the vowel in the tone two different names but it's kind of very subtle Is that ภาษาใต้ คลายนี่ภาษาใต้ไหมคะหรือภาษากลาง ภาษาใต้หลวงพ่อคลายหลวงพ่อคลายคลาย oh very subtle so both southern name and middle I guess คือหลวงพ่อนับถือก็ได้คล้ายมากนิสัยเราคล้อยตามไปทางเมตตาเห็นท่านเราชอบท่านเราชอบถึงใจเราชอบท่านเราก็คล้อยตามไปทางเมตตา so when I met หลวงพ่อคล้าย I really liked him because my
tendency or my orientation was already to orient toward being kind and help other people. When I saw his style, I had a lot of faith and sada in him, and my mind is more then oriented toward his way even more. So it's like it's also a tradition of the style of the feeling tone that I got from my teacher got from his teacher, and kind of going back.ในฝึกจิตตั้งแต่เล็กๆมีเมตตาเป็นหลัก Yeah, I was trained from my mind was trained from when the time I was small to cultivate loving kindness. That was the main focus of my mind. คือก็แปลกนะคะหลวงพ่อก็เหมือนหลวงพ่อคล้ายก็เหมือนหลวงพ่อคล้ายก็ประทานเมตตากันหมด คือเหมือนกันคือความนับถือความศรัทธา ศรัทธา นิสัยแล้วคล้อยตาม แล้วก็เสพอารมณ์ไปมาด้วยกันด้วยนะคะหลวงพ่อ คือเจอกันบ่อยๆมันคล้อยตาม So he used the word save arom, which is kind of interesting word. He said that it's a kind of a arom is feeling tone. Save arom is like you เป็นแนวเดียวกัน you have the feeling tone, or you tune in the feeling tone of your teacher, and your teacher is tuning in feeling tones or the vibrational feeling tone of his teacher, and teacher's teacher. So when you see someone a lot, you see the teacher and you have affinity toward him, then your vibration, I guess, start to adjust toward his vibration, and then so we kind of came out เป็น this เพราะ way. ที่คนนับถือมากเพราะว่าเมตตานำหน้า เมตตาออกหน้าซึ่งทำให้คนรักมาก So that the reason I had a lot of people, a lot of followers, is because metta, like loving kindness, metta is preceding me everywhere I go. จำเป็นคารวะก็เมตตาเป็นหลักเป็นเพื่อนไปหมดใครๆก็ต้องรู้จักเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกัน And ever since, even before I became a monk, I practiced cultivating loving kindness. Everybody I meet, they became my friend. I consider them friends. ที่เราไม่โกรธใครทะเลาะกับใครก็ถือเมตตาเป็นหลัก And the reason I did not, even when I was young, I'm a young man, I didn't engage into a fight with anyone. No fight, no drama, and because I just practiced metta, cultivating metta. พูดหยาบไม่เป็นพูดคำหยาบไม่ได้ I'd never spoken harsh words or like slang, swear, and those kind of unpolite terms, impolite terms. เขาเรียกจำเนียน5 หวานปากหวานยิ้มหวานเสียงหวานอ่อนหวานตาหวานปากหวานยิ้มหวานอ่อนหวานเสียงหวานตาหวานเขาเรียกจำเนียน5 หวาน So I was called 5 sweet Jamnian. And the 5 sweets are sweet words, sweet eyes, sweet smile, sweet voice, ปากหวานตาหวานเสียงหวาน เสียงหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่อนหวาน อ่อนหวานนี่ก็like sweet manner จำเนียนไหนจำเนียน5 หวานคือจะ5 หวานคือ อ๋อแล้วมีหลายจำเนียนอยู่ในบ้าน มีมาก so there มีต้องผู้ชาย so the name Jamnian was there were a few Jamnians in my village at the time.
You know, there was both male and female. These are like, this name can be both male and female. So if you ask like, which Jamnian, they will say Jamnian 5 sweets. ไม่เหมือนใคร then you know it was me. เขารักคนทุกคนไม่ว่าเป็นใครเขารัก I respected everyone. I was polite with everyone, no matter who they were. ไม่มีศัตรูไม่มีเบียดเบียนกันไม่มีคนคิดทำร้าย Maybe through so I had no enemy. No one want to, you know, hurt me. มีแต่อยากเป็นมิตรกับเรา Everyone, most people just want to be my friend, wanted to be my friend. ทีหลังพอมาบวชเสร็จมันก็เปลี่ยนที่นี้คือที่อ่อนหวานมากหรือจิตที่เข้าได้ทุกคนมันก็อ่อนค่อยแข็งขึ้นเรื่อย นี่หลวงพ่อแข็งขึ้นแล้วเหรอคะ ๆมันแข็งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราเคร่งครัดขึ้นมาเมื่อก่อนมันเข้าคนได้ทุกคนอ่อนหวาน So after I ordained, then you know became a monk. I tried to be a respectful monk, so I started to become a little bit harder, or not harder, but stronger, stricter. Yeah, little bit like by little. ถ้าเราปล่อยมากเราดูแล้วมันไม่ดีก็เป็นพระต้องสำรวมบ้าง So if I were too friendly, it's not a good form for monk. So you kind of have to be a little bit more aloof there. Oh, so any questions? No problem. So Sally would have a question. Do you want to ask first? Sally first. It's okay, you can go. I just wanted to ask, how much of that was because of RA or R Metabuto? How much of Jamnian Hawan was because of RA or R Metabuto? ปากหวานยิ้มหวานตาหวานเสียงหวาน เขาบอกว่าR ที่หลวงพ่อท่องน่ะตั้งแต่เด็กมีส่วนมากแค่ไหนที่ทำให้หลวงพ่อกลายเป็นจำเนียน5 หวานนะคะ ใช่ตั้งแต่เด็กเอาไว้ห้ามไม่ตาพุทโธ ค่ะ เอาไว้ห้ามไม่ตาพุทโธเอาไว้ห้ามไม่ตาพุทโธแล้วเที่ยวใกล้กับเป็นมิตรคนเฒ่าคนแก่มันพ่อมันแม่มันพี่มันน้อง คือคาถานี่เปลี่ยนนิสัย อยู่ในใจ Yeah, it's because I also part of this is I chanted Metta Buddha since I was a little child. So wherever I go, I think friendly toward everybody. See them as my family, my friend, my parents, my aunts, uncles, siblings, brother and sisters. So yeah, that mantra helped shaped me. เราคนเดียวเรียกคนป้าคนลุงคนอาเรียกคนส่วนใหญ่เมื่อจะเรียกสมมุติใดให้มันตั้งกับคุณถือว่าสุภาพคนป้าคนลุงคนอาคนยายใช้ใจคุณขึ้นหน้า So I addressed everybody as a family and in a very polite form because I don't know whether you know, but Thai language, like if you want to honor, like be respectful to someone, then you would call them kun, like Kundalini, Kun Jeff, Kun Jenny. So I would call people, you know, in my village, kun uncle, you know, and like dear uncle. คุณหลวงพ่อ ถ้าใส่คุณเข้าไปให้หลวงพ่อหลวงพ่อถ้าใส่ให้หวานกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องหวานหน้าหวานอยู่แต่
ใส่มากกว่า6 วันจะหวานไหมไม่ใช่ อ๋อค่ะให้เขาเรียกคุณหลวงพ่อคุณหลวงพ่อคือแอมอธิบายว่าใส่คุณเข้าไปแล้วมันดูสุภาพเรียบร้อยค่ะเราเลยเอาคุณมาใส่หลวงพ่อด้วยสุดเศร้าดิ Before I have to ask you some advice, it's not a practice question exactly, but before Alan and I left on this trip, about a week or two before, late at night we heard, we had already gone to bed and our house has wood floor so you can hear sounds through it. And we heard a cup being put down on our kitchen table. And so we thought that was a little weird, but we're both so tired we didn't get up. But then we heard, just shortly after that, a sound closer to our bedroom that was like a folder falling with some papers. So we got up and took a look and there was nothing. And so I told Alan to lock the bedroom door. And then he told me that the door was, someone was trying to get, it sounded like the door handle was jiggling. So the next day we wished metta and, asked any merit we had done to our karma holders, but we felt like really benevolent beings before, but this was something kind of different. So I was wondering, if you had any advice if that happened again, or what that was about. So you said you saw the door was has a sound like it was someone trying to unlock it. Yeah, I saw it. Which door? The bedroom door. Your bedroom door. Like someone trying to. After I closed it. Wow. คือ And then I immediately went out after that, kind of over it, I guess, and just and there's nobody there. คือซารี่เขาบอกว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนจะมาที่นี่อะค่ะก่อนเขาจะออกเดินทางเขาได้ยินเสียงประหลาดที่บ้านคือบ้านเขาเป็นมีพื้นไม้พอมีเสียงมันก็จะได้ยินง่ายตอนแรกมีเสียงเหมือนมีคนเอาแก้วเนี่ยวางบนเคาน์เตอร์ในครัวแล้วได้ยินเสียงเหมือนแก้ววางเนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็มีเสียงเหมือนกระดาษตกที่พื้นมันเขาก็อลันเขาก็ออกมาดูว่ามีเสียงมีใครก็ไม่เห็นมีใครเสร็จแล้วปกติเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้ามีวิญญาณมีเทวดาที่บ้านก็เป็นเทวดาฝ่ายดีแต่ว่าเจ้านี้เหมือนไม่ค่อยดีเขาก็เลยบอกอลันให้ล็อกประตูห้องนอนก็ปิดประตูห้องนอนแล้วไม่รู้ว่าคนหรือผีขโมยเสร็จแล้วก็ปิดประตูห้องนอนนะคะเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพยายามจะไขประตูห้องแต่พออลันเปิดออกไปก็ไม่มีใครเขาก็เลยวันรุ่งขึ้นก็เลยพยายามแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรนะคะเขาก็เลยถามหลวงพ่อมีข้อแนะนำอะไรไหมคะหลวงพ่อคือเราแผ่ส่วนบุญให้ว่ารับรู้แล้วขอให้ได้รับบุญจากเราไปด้วยจึงจะสร้างความดีมาขอให้มีส่วนได้ด้วยเราบอกบุญให้ใช้เสียงออกเสียงพูดดังๆเหมือนเราพูดกับคนค่ะบอกว่าเราแผ่ส่วนบุญไปให้บุญอะไรที่ทำมาให้ได้ด้วยมีส่วนได้ด้วยค่ะ so you share the merit by speaking out loud recollecting the merit any good deeds good karma you have done in the past you share with this being whatever I have then may you experience the joy and fruits of my good karma สมมุติเรียกในถ้าเห็นอะไรแปลกๆไม่เห็นตัวไม่รู้เรียกว่าผีใช้คำว่าผีไม่รู้จะเรียกอะไรดีso it's common tongue in Thailand if you experience something that out of ordinary and you don't know how to explain it you call it ghost by default ค่ะแล้วทำไมคือเราจะมีอีกไหมคะหลวงพ่อ
คือเขาถามว่าถ้าเจออีกเขาทำก็แผ่ให้เลย เมตตาให้เลย แผ่ให้ทันทีเลยไหมคะ ได้ทันที ค่ะ อันนี้ไม่ใช่คนนะคะหลวงพ่อ ถ้าคนอยู่ต้องเห็นตัวคน ค่ะ แต่ไม่เห็นตัวคนมันต้องเพราะว่าวิญญาณไว้ก่อน ค่ะ วิญญาณเทวดาวิญญาณเจ้าที่วิญญาณ อืม วิญญาณแล้วแต่จะเป็นวิญญาณ อืม ถ้าไม่เห็นตัวคน หลวงพ่อทำไมถึงมันถึงเกิดขึ้นก่อนจะมาเมืองไทยนะคะ เขาอาจจะรับรู้ว่าเรามาเมืองไทยมาแสวงบุญ ค่ะ หาบุญมาแสวง ค่ะ หรือเราคุยกับใครต่อใครก็อาจจะได้ยินนะ ค่ะ แล้วก็อยากร่วมบุญกับเราด้วย So next time you can chant the merit right away, like right at that moment. Speak out loud. The interpreter asked Luang Por, "Do you think it's human being?" He said, "If it's human being, when you open the door, you should find them. You should be able to see." Come on. There you have it. There you have it. And the interpreter asked Luang Por, "Do you think there's anything special about the timing why it happened 7 days before departure to Thailand?" He said, "It may be because they know that you are coming to do some good things, having good merit, so they want some share of that. I was wondering about that. They might have heard you talk to someone about the trip. Therefore, They want in. they want in. Yes." Thank you. ยังกี่วันแล้ว วันอันนี้เหรอคะ ว่ายังกี่วันแล้วจะจบ อีก 8 วันค่ะหลวงพ่อค่ะ 8 วันครึ่งค่ะ วันนี้ถ้านับวันนี้ด้วยวันนี้9 วันค่ะค่ะ Ask how many more days of the retreat. We have 8 full more days. หลวงพ่อพูดถึงผีมาแอบได้ยินพูดถึงค่ะ คือแอมไม่รู้ถามตอนนี้ดีหรือเปล่าว่า ในแง่ของการที่เรามาที่นี่ แล้วการขอให้เก็บเป็นความลับเนี่ยค่ะหลวงพ่อ อ๋อ เหมาะสมไหม เหมาะสมไหมคือบางคนเขาตะขิดตะขวงใจว่าบอกเพื่อนไม่ได้นะคะหลวงพ่อ อ๋อ ให้ความคิดหน่อยค่ะ เราพูดไปแล้วก็แล้วไปแต่เมื่อกลับไปก็ถามก็ต้องบอกความจริง ต้องบอก จะบอกความจริงว่าที่เราไม่บอกเป็นความลับเพื่อแม่มันวุ่นวาย ค่ะ มันอย่างนั้น ค่ะ บอกความจริงก็กำกับมันกลาง เราก็ไม่ได้บอกความจริง บอกได้ ก็เราหายไปหายตัวไปนี่ก็สงสัยว่าไปไหน ค่ะ เราก็เห็นเราบ่อยๆเจอบ่อยๆแต่ไม่เห็นหายไปไหน มันเป็นความสงสัยของคนทุกคน ค่ะ เราบอกมาความกรรมฐานก็มา แล้วก็เดี๋ยวก็ว่าทำไมไม่บอก บอกว่าถ้าเราบอกมันวุ่นวายไปหลายคนคนอยากมาด้วย แต่เราไม่สามารถจะรับได้หมดแต่ว่าเพื่อไม่ให้ลำบากกับคนจำนวนมาก ค่ะ บอกแค่นั้นบอกให้ผมก็รู้ว่าเอาที่เราไม่บอกมันยุ่งยากกับคนจำนวนมากบางทีผัวอยากมาแต่เมียไม่ให้ไม่อยากให้บางทีเมียอยากมาผมอยากให้มาบางทีพ่ออยากมาไม่อยากมาลูกพ่อความเห็นไม่ตรงกันก็รีบมาให้มันเดือดถึงก็ทุกอย่างมีการสงสัยหายไปไหนสงสัย
ที่ถือแข้งของเมตตานำหน้าพยาบาทไม่มีเกลียดชังคนคนจะเกลียดใครไม่ยกใครแต่ก็จิตเป็นกลางเหมือนกันทำอย่างนี้ทำยากก็คนชั่วไม่อยากพบไม่อยากเห็นแต่เดี๋ยวถือเป็นกลางต้องพูดเท่ามากันหลายคนก็พูดหมดทุกคน For หลวงพ่อจำเนียน one of the things that I practice also part of the metta is to not to treat everybody equally, to not have enemies, to not put anyone out of my mind, like out of my being. I share the kindness with everybody, and not to create enemy. Treat everybody equally, which sometimes can be hard. If you have 5 people coming and you feel like you don't want to talk to 2 of them, but you still need to talk to all the 5 people equally. บางคนก็กลัวว่าเราไม่ต้อนรับบางคนว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าว่าคิดว่าเป็นพระผู้ใหญ่บ้างเป็นพระเคร่งครัดบ้างอะไรที่เราต้องรีบต้อนรับให้เรากันเอง So some people may have attitude. Some monks may have attitude that they are senior monks. I take it my practice to be kind to other people first, to be friendly to other people first. If they come to visit me, then I try to be very gracious host. คุณพ่อบวชกี่พรรษามาแล้วครับ บวชที่บ้านเราแล้ว2560 แล้วบวช2500นี่2560 62 บวชมา62 ปี 62 ปี How many years หลวงพ่อ has been a monk? 62 years. บวชที่มากศตวรรษขึ้นพอดีเลย I ordained on year 2000, exactly 2000, BC, Buddhist era. BE, sorry, BE. อายุ83ขึ้น84 And now I'm 83, turning 84. ช่วงนี้ตาหูควันยังดี Luckily, my eyesight still good. My ear still, I can hear well. My teeth is still good. Still. คนรุ่นเดียวกันส่วนมากควันไปก่อน ควัน People of my age, a lot of them has no more teeth, no more real teeth. เห็นว่าอย่างเรา All my teeth are still there. So Lupa, what happened, like, Lupa Cha, the last 10-15 years of his life, he was in a diabetic coma. So my question is if a monk becomes, if a person becomes an enlightened or fully enlightened being, and their body falls apart, it doesn't affect the quality of their enlightenment, correct? คืออย่างหลวงพ่อชา10 ปีสุดท้ายของท่านเนี่ยท่านนอนไม่รู้สึกตัวนะคะ อามาพาตเป็นที่สมอง อัมพาต แต่ลูกศิษย์ไม่เข้าใจไปนวดยกแขนมันขึ้นแล้วนวดแขนยกกลางขึ้นไม่เข้าใจต้องหาหมอหลวงให้ด่วนที่สุด ค่ะ ฉันเป็นมาแล้ว ค่ะ ยกแขนไม่ขึ้นขาขึ้นรีบไปหาหมอหลวง ถึงบอกว่าอามาพาตจับแล้วก็ฉันก็แก้เคยพบแก้หายคืนนั้นวันเราไว้นานเป็นมาพาต ค่ะ At an onset ofหลวงพ่อชา has a stroke, right? He has a I stroke. think it was a diabetic coma. Really? คือว่าลูกศิษย์ไม่เข้าใจ When this onset start hitting, the student didn't know they were trying to like help massage หลวงพ่อชา because the first symptom is
that the arms and legs start to be have no power, cannot lift arms and legs, and what needs to be done is to go to the doctor right away. A lot of my it happened to me last year when I felt the onset of this. I told the people around me to take me to the doctor right away, and the doctor was able to recover, help me avoid stroke, within that evening. Narrowly รั avoid กษาไม่ถูกจุดที่มันเป็น ค่ะ เป็นนวดตามแขนตามขาหาหมอนวดตรงแขนไม่ถูกหลัก เป็นที่สมองไปนวดตรงไหนก็ไม่หาย So if you go and try to work it on the symptom level, that's massaging legs, massaging arms, because it seems like there's no power, they lose the power, then that's not going to be helpful. And that's like, then the stroke could happen. That's like an onset of the stroke. คือเขาบอกว่าเขาถามว่าแล้วถ้าอย่างพระอรหันต์เนี่ยร่างกายอยู่ในโคม่าแบบนั้นนะคะแล้วแต่จิตใจยังเป็นยังไงคะหลวงพ่อ ก็สละแล้วไม่หวั่นไหวกับการเจ็บป่วยไม่หวั่นไหวกับร่างกายเป็น ค่ะแล้วท่านยังรู้อยู่ไหมคะ คิดว่าจะไม่เอามาพลาด So your question is, how was the mind of Arahant when they was like in comatose for 10 years? Said the mind, the Arahants are not attached to anything. He's not attached to anything. He's not attached to the condition of the body. And with the and then the interpreter asked whether he's aware of his own condition. And ยิ่งเป็นทหารก็ยิ่งปล่อยไม่ยึดมั่นถือ so the deeper someone is in the Dharma, the more letting go the person is. มันชวนมากเบื่อ And ตายก็ยิ่งเบื่อ and they might be welcoming death. Being in the body is not no fun. Nothing exciting for an arahant. ขาดความร่าเริงขาดความยึดมั่น ขาดความเร็วขาดความยึดมั่นถือมั่นเมื่อปล่อยก็มันไปเร็ว Arahants has no attachment and no like ร่าเริงนี่จะแปลว่ายังไงร่าเริง ปิติไม่มีปิติอรหันต์ไม่มีปิติหรอ การปิติบางตัวเบื่อหน่ายโลกมากเห็นอะไรก็มันไม่ปิติไม่เกิดความสุข ค่ะไม่สนุกเหมือนกันนะคะ สนุก ไม่สนุก เหมือนคุณยายรู้ว่าไม่สนุก ไม่สนุกเลย so for arahants they're mostly kind of going, their mind is more dispassion, like dispassion path. พี่แพทเอาน้ำอุ่นใส่ให้หลวงพ่อ more dispassion, and so therefore easy to let go of the world. They're more on dispassion path, and no pity. I guess as Ruth said, not fun. But didn't you ask him if they had fun or not? Huh? มีสนุกหรือเปล่า ไม่มีฟันพระอรหันต์ไม่มีสนุกใช่ไหม
ไม่มีสนุก มีแต่ว่าความว่างความใสสุขหรือปีติสุขยังใช้ได้อยู่พวกชงองค์เสริม so there is for arahants there is still emptiness purity clarity piti joy sukha happiness and there's still piti in as in the seven factor of enlightenment ทั้ง9ฌานก็ทรงไว้ได้ก็ฌานที่2ที่3เป็นปีติสุข if they like to if they have previously practiced jhana they could maintain that piti because jhana not jhana, second jhana third jhana has piti ปีติมันหล่อเลี้ยงจิตให้ร่าเริงสดใส so piti is like it helps nurture the mind to be bright to be uplifting to yeah สดใส การไม่มีปีติมันเบื่อหน่ายการเบื่อหน่ายมันสลดใจมันทำให้หดหู่ไม่ได้เลย without piti the mind will be will have more dispassion feeling and because without piti it's sort of like the world is kind of dim more like somber not so like uplifting quality ไม่ร่าเริง หลวงพ่อพยายามสร้างจิตร่าเริงเพื่อได้ต้อนรับคนที่มาให้เขามีความสุข หลวงพ่อจำเนียน try to build uplifting mind so that I can share with people who come to see me so that they see me happy uplifted they feel uplifted too ให้หมาเขาได้ต้อนรับเพื่อให้เขามีความสุขใจให้เขาได้สบายใจให้ความสุข so whoever come to see me I welcome them so that they can be happy so that I give happiness that's บางคนโดยความกลัวถ้ามาเราต้อนรับไหมเราเห็นสำคัญเขาไหมก็คิดมากก่อนที่จะมาเราแต่มาถึงเรารีบเปิดรับทันทีก็สบาย a lot of time people wondering or they feel uncertain when they come to see me whether I would welcome them are they imposing on me so as soon as I see them I welcome them smile make them feel welcomed so that they can feel they can feel good about coming to see me ส่วนใหญ่ไปเจอพระที่เคร่งครัดแล้วก็กลัวพระที่เคร่งครัดก็ถือเคร่งก็เป็นนิสัยก็อยากเคร่งครัดระวังทุกอย่างเป็นมาเจอเราเนี่ยเราเปิดเผยก็เปิดรับมันก็สบายใจไม่ทำตัวไม่ลำบาก so a lot of time when they go see other senior monks who are strict they have to kind of feel like they're walking small like have to be walking on eggshell so when they come to see me they can feel relaxed that they don't have to they can just be themselves and don't have to try to be overly polite for fear of offending someone ความเกรงความระแวงในพระผู้ใหญ่ในพระผู้มีตบะเจอมาจำนวนมากแล้วมาเจอเราเปิดเผยนี่เขาสบายใจว่าเป็นกันเอง
So it's kind of natural for the people to have a little bit of fear when they come to see very senior monks or monks masters who have, supposedly who have power. So when they come to see me, I try to make them as relaxed as possible, as good as possible, so not to cause any unnecessary stress. ผมเชื่อว่าหลวงพ่อมีความสามารถรู้จิตของทั้งหลายถ้าหลวงพ่อต้องการ เมื่อก่อนเราชอบพูดว่าคิดอย่างไรทีหลังมีคนอยากรู้มากเกินไปอยากลองมารู้จริงไหมอะไรไหมมันเป็นเรื่องก็เลยเฉยเรื่องนั้นไม่พูดเรื่องจิตเขา So Nabi asked, I believe that Luang Por has the ability to read other people's mind. Everybody's here, you can read their mind. And the answer was, before I used to reveal people's thoughts. บางคนกลัวเราจะพูดต่อหน้าเพื่อนอายเขา But then it became a lot of problems as more and more people coming trying to test it, to see it for themselves. And some people don't necessarily like it. They were afraid that I would reveal their deep secrets in front of their friends and embarrass them. ต้อนรับอย่างเดียว So I changed and I stopped, and I just later on then I just make myself welcome, like make them feel welcome. เขาสบายใจอย่างเดียวก็พอ So I just help them do whatever I can to help them feel good. ผมถือว่าก่อนหลวงพ่อสอนกรรมฐานจะดูแจ็คหน่อยเพื่อto get an idea of what he wants to teach. He checks our minds to sort of get an idea of what he's going to teach that day, that time. So it was a statement that you feel that he's checking people's minds. No, he checks our minds to see Yeah. what he's going to talk about, what he's going to teach. เขารู้สึกว่าหลวงพ่อก็อ่านจิตของพวกเราเพื่อที่จะรู้ว่าเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะสอนอะไรแต่ละวัน มีบ้าง Sometimes. คือมันมีราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะอุปาทานที่ต้องสอน ราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะอุปาทาน So there are lust, ทุกอย่าง anger, delusion, titti, conceit, or conceit or attachment in your thoughts and ideas. Titti, and then conceit and upatan, attachments. พูดไปเรื่อยโดยไม่ออกชื่อว่านั่นทิฏฐิมานะอุปาทานมันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไม่ออกพูดไปเรื่อย So I try to address these. I just keep talking and talking, not naming anyone in particular. Try to see if I can entangle them from conceit, pride, attachments, and views. Very skillful. ผมว่าหลวงพ่อสุดยอดเลย ไม่ออกชื่อพูดไปเรื่อย ๆไปเรื่อย ๆโดนกันเอง ๆเป็นเองรู้เอง เป็นเองรู้เอง you know what you got. I don't have to name anyone. ถ้าไปรู้มากให้เขารู้ว่าเรารู้มากเขากลัว If you show people that you know too much, then they would be afraid of you.
บางคนชอบให้คนกลัวไหมคะหลวงพ่อ บางคนอยากให้คนรักบางคนอยากให้คนกลัว คนที่อยากมีตบะ ค่ะ ให้คนกลัว ค่ะ จะสร้างตบะให้คนกลัว ตบะคืออะไร ตบะก็น่ากลัว ตบะ เดี๋ยวจะมีตบะ some so the interpreter comment that some people like to be loved, some people like to be feared. And so Luang Por answered that people who want to build their power, like power to be feared, then they would want people to fear them. ต้องเราถนัดในเมตตา So, but on my my side, what's natural to me is metta. เมตตาเราก็มีความสุขก็มีความสุขมันได้ทั้งสอง When there's metta, I'm happy. Other people's happy too. What is the relationship between sunyata, emptiness, ความว่าง and nibbana? หลวงพ่อคะความว่างกับก็คือสุญญตากับนิพพานมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ คนละอัน ค่ะ นิพพานดับทุกข์ ค่ะ แต่มีทุกอย่างแต่ทุกข์ดับไปไม่เอาทุกข์ดับทุกข์สุญญตาในมองโลกเป็นของว่างหมดไม่มีอะไรมาจากเกิดปัญญาน้อยกว่าเพื่อมาตัดสินหมดไปเลย ตัดสินว่าหมดไปเลย ไม่มีอะไร ก็เลยปัญญาน้อยกว่า น้อยกว่า มันเป็นอะไรมันเป็นเหตุเป็นผลไหมคะหลวงพ่อ ถ้าไปสุญญตาแล้วทุกคนก็ไม่มีหนทางเลยไม่รู้จะไปไหนมันจะมีหนทางให้เลย ค่ะ so sunyata nibbana is when you can extinguish the sufferings. No, you can have anything and everything around you, but there's no suffering because there's no attachment. But sunyata, you kind of just decided that there's nothing in the world. There's nothing. So it's less opportunity to develop wisdom because there's nothing else. It's like you close your path. You there's just by decided that's nothing. ใช้เมตตานำหน้ากับปัญญาตามหลังเมตตาปัญญา เมตตาปัญญา ติดต่อ ค่ะ แต่สุญญตาพูดน้อยสุญญตานี้จับตัวยากจับออกมาใช้ยาก I talk a lot more about metta, about wisdom, panya. I speak less about sunyata because it is doesn't have as many utilities. It's kind of hard to use it, hard to utilize this quality. แค่หน้าตาไปไม่มีตัวตนแต่มีแต่ตัวตนไม่มีเอาแค่นั้นให้เกิดปัญญา I prefer anatta, that there's a quality of, there's still things, everything, but there's no inherent, unchanging quality of anything. So it helps develop wisdom.ถ้าได้ปัญญาไปมันใช้เองได้ไหม Yeah, if you can cultivate panya, then you can use it to benefit you a lot. ถ้าได้ปัญญาไปจากที่นี่ค่ะ แล้วก็ ค่ะ เมื่อให้ปัญญาเข้าไปก็ไปใช้เองได้มาก ค่ะ Whoever receive wisdom from me can utilize it to benefit them a lot. Sunyata is not as helpful. ที่ไม่มันใหญ่ไปยอมรับความจริงยอมมันเป็นไปตามหน้าที่แก้ไขทุกเรื่อง So the basic panya wisdoms are เรามาคืนความจริงเราไม่ยอมเป็นตามหน้าที่
ไปต่อต้านทำให้เกิดต่อสู้ยอมรับความจริง ค่ะ ยอมเป็นตามหน้าที่แก้ไขทุกเมื่อ So the basic wisdom are to be in harmonious with whatever what is right now, to not to let go of any resistance to what is, to understand that things is going to follow its natural course. It's things will have to change. Things get old, new things get old. And the third one is ทำตามหน้าที่ ยอมรับ ทำตามหน้าที่แก้ไขทุกเมื่อ แก้ไขทุกเมื่อ then don't hesitate to work with the situation to better the situation, solve the problem all the time. ถ้ายอมรับความจริงมันจะตัดไปได้มาก ไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องคิดอะไรมากให้มันผ่านได้เลย If you just let go of resistance to whatever what is, you would have much less problems because everything come. It might not be to your liking, but they will pass. เราไม่ยอมรับความจริงก็ตอบโต้ไปสร้างขัดข้อขัดแย้ง If you if you resist what is, if you respond from your resistance, then you might have problems. ยอมรับความจริงนั้นมันมีข้อขัดแย้งมาก And might lead to conflict. If you let go of any resistance to what is, accepting the things as they are, no conflict. Hallelujah. ก็เหลืออีก10 นาทีค่ะหลวงพ่อหรือจะปิดเลยก็ได้ค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยว10 นาที ค่ะ แล้วก็ปิดเดียวสรุปให้ ค่ะ เรายอมรับความจริงว่ามันต้องเกิดขึ้นมันต้องเป็นมันต้องมีเราได้ตัดปัญหาไปได้มาก ค่ะ so in summary for today, number 1, accepting what is, let go of resistance of whatever occurred, so that you will let go of a lot of problems. ยอมมันเป็นไปตามหน้าที่เพื่อรับเหตุผลเหตุและผลโดยยอมรับเป็นไปตามหน้าที่ยอมรับความจริงมันเป็นไปตามหน้าที่แก้ไขทุกเมื่อ Allowing things to unfold as they would, like according to causes and conditions, nature is nature, and then keep working with the situation to better the situation. แล้วการก็บอก Like ตรงไหนแก้ไขแล้วแก้ไขนะ like if you have itch, you have your mosquito bites is itchy, then you can scratch it. It's okay to scratch it. That's like you working with the situation, trying to solve the problem. But you don't have to. But you can still let go of resistance. Like, why does it have to be itchy? Why do we have to have mosquito here? I wish there's no mosquito in Thailand. แก้ไขมันทำให้ปัญหาหมด อะไรนะคะแก้ไขปัญหาก็จบ แก้ไขมันทำให้ปัญหามันหมด อ่า เราแก้ไขเสียทุกอย่างปัญหาหมด So you work the situation that so that there would be no more problems.
ตกลงว่าหยุดไว้แค่นี้ก่อน ค่ะ แล้วค่อยต่อกันอีก ค่ะ Okay, so in summary, we stop here. We'll continue later. ทีนี้เราไปที่พักแล้วบางคนว่างไม่มีงานอะไรกินเลี้ยงไม่เลิกแล้วที่ขึ้นเลิกไปแล้ว